Wëllkomm bei adr TV Spezial Walen. Et freet mech fir iech elo engersäits eis offiziell Walspotte fir d'Tëlee ze presentéieren mat eise 5 wichtegsten politeschen Themefelder. Dat sinn d'Lëtzebuerger Sprooch, den onkontrolléierte Wuesstem, d'Famill, d'Schoul an d'Immigratioun. Op där anerer Säit weise mer iech och gläich e puer Spotte mat wichtege Fuerderunge vun der adr, déi vun eise Kandidaten zur Sprooch bruecht ginn. En français, s'il vous plaît. Esou. En français, s'il vous plaît. Esou, dat och nach. Am Gesondheets a Fleegesecteur ass Lëtzebuergesch e Muss. Lëtzebuergesch am Alldag schwätzen ass dat beschte Mëttel fir eng gutt Integratioun. D'adr gëtt der Lëtzebuerger Sprooch déi Plaz, déi se verdéngt, am Alldag an iwwerall, wéi och hei op den Uertschaftsschëlder. Lëtzebuergesch ass d'Sprooch vum Land. De Gast Gibéryen ass aktuell deen Deputéierten, deen am längste mat derbäi ass, zanter 1989 ouni Ënnerbriechung an der Chamber. Datt de beléifte Politiker sech an den achtzeger Jore fir méi gerecht Pensiounen agesat an dat Zil och erreecht hat, dofir sinn him haut nach vill Leit am Land dankbar. An enger ëmmer méi globaliséierter Welt feelt et hautdesdaags ville Populatiounen an den europäesche Länner, fir nach e gesonde Patriotismus liewen ze kënnen. Dat wär och zu Lëtzebuerg de Fall, sou de Gast Gibéryen, dee sech op e rezent Zitat vum EU-Kommissiounspresident Jean-Claude Juncker berifft, aus deem senger leschter Ried am Europaparlament zur Lag vun der Unioun. Zitat Juncker, Mir sollte Jo zu där Zort Patriotismus soen, déi sech net géint anerer riicht, an eis mat aller Konsequenz géint en Nationalismus riichten, deen anere mat Haass begéint. A genau dat ass et och, wat d'ADR hei zu Lëtzebuerg wëllt, e gesonde Patriotismus, ouni een auszegrenzen. Mir wëlle kengem vun eisen auslännesche Matbierger seng Originnen huelen oder seng Kultur ewechhuelen. Nee, Si sollen déi behalen, mee se sollen, wa se hei op Lëtzebuerg kommen, sech integréieren. An do zielt fir eis dat Wichtegst, d'Lëtzebuerger Sprooch. Wa mer emol misst kënnen zesummen an eiser Lëtzebuerger Sprooch matenee schwätzen, da sinn déi meeschte Barrièrë fort, fir net ze soe praktesch all Barrière fort. An duerfir proposéiert d'ADR an hirem Wahlprogramm eng ganz Rëtsch vu Propositiounen am Interesse vun der Lëtzebuerger Sprooch a virun allem wéi mer eisen auslännesche Matbierger et d'Lëtzebuerger Sprooch kënne bäikréien. Dës Course sollen iwwerall do ugebuede ginn, wéi et de Leit passt, sief et moies, mëttes, owes, samsdes, sonndes. Se solle gratis sinn. Se sollen an de Betriber och kënne gemeet ginn, iwwerall also, wéi et d'Leit et gären hätten, fir kënnen zu eiser Sprooch ze kommen. An déi Course sollen awer och benotzt ginn, fir déi Lëtzebuerger Sproochcoursen dermat ze verbannen, iwwer eis Kultur, eis Identitéit, dat wat eis Vergaangenheet war, wéi mer hei zesumme liewen, wéi eis staatlech Institutioune sinn, wat eis Monarchie ass, alles dat wat Lëtzebuerg ausmécht, sollen déi Leit an deem Lëtzebuerger Cours mat vermëttelt ginn. Doriwwer eraus Kinnten dann eis auslännesch Matbierger, wenn se eis Sprooch uerdentlech kënne schwätzen, och d'Lëtzebuerger Nationalitéit unhuelen an dann net nëmme fir d'Gemengen, mä och fir d'Chamberwahlen mat wielen an esouguer kandidéieren. Dat ass am Fong dat Lëtzebuerg, vun deem mir als adr dreemen a wou mir alles dran investéieren, fir dat dat zum Positive geléngt. Fir datt och an Zukunft déi Leit Hëllef kréien, déi se wierklech brauchen, musse mir konsequent géint Asylmëssbrauch virgoen. Lëtzebuerg an Europa däerfen de Mëssbrauch vun eiser Hëllefsbereetschaft net toleréieren. Wa mir déi sozial Kohesioun an ee friddlecht Zesummeliewen erhale wëllen, brauche mir Respekt vun internationale Konventiounen, Traitéen a kloer Reegelen. D'ADR steet fir sécher Grenzen a fir eng aner Migratiounspolitik an Europa. Sécher Grenzen ass Asyl ouni Mëssbrauch. En ADR-Wahlplakat ass also muttwëlleg futti gemaach ginn, dat no beim Rond-point um Briddel. Um Niveau vum Wahlbezierk Zentrum vun der adr gëtt zesummen no Léisunge gesicht, wéi een op dësen Akt vu Vandalismus reagéiere soll. Wéi muss een den Akt gesinn, Ärer Meenung no? Et war vläicht domm Jongen, et war vläicht politesch Géigner, et weess een et net. Mee op jiddem Fall ass et schlëmm an enger Demokratie, datt esou eppes wéi dat dote ka geschéien. D'adr huet awer elo decidéiert, fir dat Ganzt esou an där do Form do stoen ze loossen. Firwat? Mir hunn diskutéiert driwwer a mir sinn zur Konklusioun komm, dass fir eis e Symbol, wouzou et féiert, wann d'Meenungsfräiheet bekämpft gëtt, wa Leit systematesch erofgemaach ginn, systematesch an e rietsen Eck gedréckt ginn, als Populiste bezeechent ginn. Dobäi si mer eng laang etabléiert demokratesch Partei. Dat ass einfach d'Resultat vun esou enger Meinungsmache, wéi se vu verschiddene Leit bedriwwe gëtt. Mir hunn eis viru kuerzem bestuet a mir freeën eis op eist éischt Kand. Eis ass et wichteg, dat mir selwer entscheede kënnen, ob ee vun eis doheem bei de Kanner bleift oder ob mir allen zwee schaffe ginn an net de Staat. Mir wëllen, datt all Famillen, ob mat zwee Elteren oder alengerzéiend, d'selwecht behandelt ginn. Mam ADR-Elteregeld gitt Dir finanziell ënnerstëtzt, egal ob Dir schaffe gitt an Är Kanner betreie loosst oder ob Dir Är Kanner selwer doheem versuergt. Fir d'Familljen, fir d'Kanner ass dat Är Elteregeld. A menger laanger journalistescher Karriär war et mer eng Éier, fir um Terrain ville Bierger kënnen op déi eng oder aner Aart a Weis weiderzehëllefen. Iwwer e Reportage konnt ech esou dacks dozou bäidroen, dass sech Leit mat hirem Uleies méi Gehéier bei der Politik konnte verschafen. Regelméisseg sinn sou och Ongerechtegkeeten zur Sprooch komm. Eng steierlech Ongerechtegkeet stellt ouni Zweiwel de Reklassement vun der Steierklass zwee an d'Steierklass eent A fir Wittfraen a Wittmänner duer. Dräi Joer nom Doud vum Partner ginn déi betraffe Leit reklasséiert a sinn da mat enger anerer Steierlaascht konfrontéiert. Eng éischter onsozial Mesure, déi iwwregens nach vun der leschter CSV-LSAP-Regierung agefouert gi war a vu Gambia net réckgängeg gemaach ginn ass. Ronn 30.000 Wittleit ginn et hei am Land, dorënner d'Madame Freilinger-Lenglet vu Lamadelaine, déi mer hir Erfarung mat dem Steierreklassement erzielt huet. An Dir hutt dann och ebe missen vun engem Dag op deen anere mat manner Sue missen eens ginn, well d'Steierlaascht ebe méi grouss ginn ass. Jo, dat stëmmt, well een doduerch jo verluer huet. De Liewensstandard huet sech geännert, well ee sech jo dodrobber ageriicht huet, dass een dat elo huet. Et gëtt alles méi deier. An dann wär et vläit net schlecht, wa se déi Steierklass 1 A géifen e bëssen ofänneren, dass dat aneschters ass, dass d'Leit net esou dat matkréien. Wéi vill hutt Dir dann perséinlech verluer, zum Beispill pro Mount? Jo, dat géif awer, et war ëm déi 400 Euro, wou ech verluer hunn. An dat ass jo awer eng Abuussung, wou een da muss herno kucken, wéi de Liewensstandard weidergeet. An duerfir wär dat net schlecht, wann et jo awer zum Gudde géif änneren. Wann se do eppes aneschters kéinte maachen, wat de Leit géif hëllefen. Etüde beleeën, datt Wittfraen a Wittmänner, grad ewéi allengerzéiend Elteren, engem méi grousse Risiko ausgesat sinn, fir ënnert d'Aarmutsgrenz ze falen. Iwwer eng Petitioun, déi et bis an de Chamberplenum gepackt hat, war gefuerdert ginn, fir datt d'Besteierung fir déi Betraffen un de viregte Liewensstandard misst ugepasst ginn. Mat der adr an der Regierung gëtt d'Steierklass 1 A sou ofgeännert oder ofgeschaf, dass se fir d'Wittleit, awer och fir allengerzéiend Eltere méi Steiergerechtegkeet bréngt. Är Stëmm fir Lëtzebuerg, adr. Eng haart Konkurrenz um Aarbechtsmarché mécht et de Jonken net einfach. Wat mir brauchen, ass eng Schoul mat Niveau a Leeschtung, déi de Schüler fërdert an him Wësse vermëttelt. Och d'Handwierk muss gläichberechtegt ënnerstëtzt ginn. Fir äis Gesellschaft net ze splécken, muss et och nees en eenheetleche Schoulsystem op Lëtzebuergesch ginn. Zënter 30 Joer geet den Niveau an eise Schoulen d'Baach eran. Mat der adr ass domat Schluss. Schoul mat Niveau a Leeschtung ass eng Chance fir eis Kanner. Dem Geschäftsmann a bekannte laangjärege Spiller vun der Futtballnationalekipp Dan Da Motta leien déi jonk Nowuessportler um Häerz. Hie fënnt, datt dës hei am Land net genuch gefërdert ginn. Den Dan Da Motta kandidéiert fir dës Parlamentswalen bei der adr, well hien dovunner iwwerzeegt ass, datt et déi Partei ass, an där hien sech am Sportberäich am beschte politesch engagéiere kann, fir jonk Sportler verstäerkt no vir ze bréngen. Mir hunn e grousse Reservoir u potenziellen Nowuesstalenter am Land, an dat a ville Sportaarten. D'Potenzial ass also do, ma et feelt dacks un der néideger Ënnerstëtzung. Beispill Futtball, wou d'Kanner tëschent 5 an 10 Joer verstäerkt missten d'Méiglechkeet kréien, fir op Navetten zeréckzegräifen, fir op den Training ze kommen. Dat well d'Elteren oft keng Zäit hunn, well se schaffe mussen. Um Niveau vun de Sportveräiner am Land kréie Jonker, déi zu richtegen Nowuesstalenter kënne ginn, och net ëmmer déi néideg Ënnerstëtzung. Et feelt u qualifiziertem Personal, fir datt d'Kanner sech sportlech weiderentwéckele kënnen. Kommt mir investéiere verstärkt an eis jonk Sportler, fir datt eis Faarwen international kënne mathalen. An engems musse mir och de Sprong fir op de professionellen Niveau vereinfachen, andeems eis Talenter geziilt gefërdert ginn. Är Stëmm fir Lëtzebuerg, adr. D'Staue gi vun Dag zu Dag méi grouss, d'Wunnengspräisser klammen an den Himmel. Lëtzebuerg gëtt zoubetonéiert, esou kann et net weidergoen. Wëlle mir mat eise Kanner en absurd héije Präis bezuelen, fir op e puer Meter Carré am siwente Stack ze wunnen? Oder musse mir, wéi ëmmer méi Lëtzebuerger, zu Grenzgänger ginn? Den eng Millioun Awunner-Staat mécht eis Liewensqualitéit futti. D'Lëtzebuerger sinn da just nach eng Minoritéit. Am eng Millioun Awunner Staat liewe mir laangschteneen an net méi mateneen. Mat der adr gëtt et kee Milliounestaat. Wuesse mat Mooss a Verstand ass nees méi Liewensqualitéit. No den zum Deel uergen Iwwerschwemmungen, déi gläich e puer Stroossen am Mëllerdall zolidd geschiedegt haten, ass op enger vun dëse Stroossen nach ëmmer net mat den Aarbechten ugefaange ginn. Bis dëse 17 September ass do nach näischt geschitt. An dat ass traureg, seet den ADR-President Jean Schoos. Mir sinn elo gutt 100 Deeg sait der Reenkatastroph am Mëllerdall. An et ass keng Fake News, wéi der gesitt ass un der Strooss Berdorf-Grondhaff, also déi, déi an de Mëllerdall geet, nach näischt geschitt. Versprach war vum Ministère ginn eng rapid Interventioun. Op engem Deel vun de Plaze war dat och sou. Sou konnt d'Baach bei der Nonnemillen zu Iechternach scho bannent 14 Deeg gebotzt ginn an och éischt Preparatioune lafen op der Strooss Richtung Iechternach. Awer hei, matzen am Mëllerdall, wou d'Häerz vum Mëllerdall schléit, wou all Touristeguide d'Leit hischéckt, näischt an ëmmer nach näischt. Mir am Osten musse wierklech net interessant si fir déi betraffe Ministèren an et freet ee sech, ob mir villäicht hei einfach vun der Landesplanung vergiess gi sinn. Een Androck, deen een och vun deenen neie Plan-sectoriellen bestätegt kritt. Dowéint, adr, Är Stëmm fir Lëtzebuerg, mir änneren dat! Och an der Regioun Manternach waart eng futtis Strooss dorobber, fir endlech nees an d'Rei gesat ze ginn. Jo, hei gesäit ee wéi séier geschafft gëtt, wann eppes mat de Stroosse geschitt. Hei ass viru bal engem Jar den Hiwwel ofgerutscht, deen d'Strooss hei hält. Do ass eng rout Lut heihinner gestallt ginn, déi am Fong geholl net onbedéngt hätt misse sinn. Bon, wann een dat wëllt stabiliséieren, wann ee wëll oppassen, dann ass et vläicht besser, wann de Verkéier déi aner Säit leeft. Mee geschitt ass zënterhier näischt. Keng Uluecht, och fir ze kucken, wéi kënne mer dat do upaken. Et hätt menger bescheidener Meenung no mat e bësse gesondem Mënscheverstand kënnen hei intervenéiert ginn. Wann een do Gabionen ënnen op de Fong gesat hätt an et hätt een dat opgebaut, wär et an enger Woch gefléckt gewiescht. Mee wie weess, wou et hänkt. Wahrscheinlech mussen Etüde gemaach ginn. Vläicht ass och den Environnement, d'Wasserwirtschaftsamt, mer wësse jo, wéi dat hei am Land funktionéiert, do ginn nach eng hallef Dose Genehmigungen sinn erfuerdert an da gëtt iergendwou blockéiert an da geet et net virun. Jiddefalls, d'Leit iergere sech, well näischt geschitt a well awer, wann ee sech dann un d'Verkéiersuerdnung hält, een d'hallef Zäit hei steet bei der rouder Lut, fir ze waarden, datt et erëm eng Kéier soll gréng ginn. Mir sinn hei am Osten souwisou benodeelegt, well mer emol net déi Zuel vun Deputéierten hunn, déi is zousteet. An dofir ass et wichtig, datt mer bei de Wahlen och hei am Oste gestäerkt ginn, datt d'ADR erëm an der Chamber vertratt ass, fir datt déi Benodeelegung, déi an deem klengste Bezierk hei am Land spillt, fir datt déi och opgehuewe gëtt. Är Stëmm fir Lëtzebuerg, adr. Den Oste war, ass a bleift bei der aktueller Koalitioun e Stéifkand vun der Entwécklung. Dat gesäit een och am Kader vun der Mobilitéit. D'adr sëtzt sech an, fir datt den Transport public gratis gi soll am ganze Land. Dëst huet awer keen Zweck, wenn d'Offer net do ass. Ech schwätzen net vun Dierfer hei am Osten, wou sonndes kee Bus geet. Ech schwätze vun enger Verbindung tëschent der Stad an Iechternach. Gitt an de Concert, op eng Konferenz, gitt an de Kino an der Stad, awer verpasst nëmmen net de Bus vun 22 Auer 20 op der Gare. Soss bleift Dir an der Stad. bis 7 Auer moies. Mir brauche Verbindungen, déi bis no Mëtternuecht beziehungsweise eng Auer funktionéieren. Mir brauche séier, direkt Verbindungen. Nëmmen da geléngt äis eng Mobilité douce hei am Land. Den Tram eleng kann an ass net d'Léisung. Dofir Är Stëmm fir Lëtzebuerg, adr. Dat wär et fir elo. Mir soen Iech Merci fir Ären Interessi. Adr, Är Stëmm fir Lëtzebuerg.